Mano? Di mano kau? Di mano den, eh? Eh, turunlah. Eh, lai lah, balom bin kau beko, apo nak takodok? Eh, ngapo? Ndak ado buah manggih nan ka dijuluak doh, meh. Di mano den, Ngak? Den didangau tadi, Ngak. Apo kau sampai den kamari? Siapo kiro nan ka mambaok kau kamari? Turunlah kau lu. Lari urang si Bunian kau tadi, nak. Eh, indak, jan, turunlah. Eh, ndak pandai den turun. Eh, apo karajo-karajo kau tu, alai den basobok cek den kok kondiak tadi nah. Eh, dak obet den deh. Eh, lolos lah di siko ah. Tolong udah kau iko, kan? Iyo lah, dan tolong udah deh. Tapi apo dek sampai mamanggih dak babuah ge, kau mamanjek? Tu godang-godang mamanggih udah kau ah. Tak dak obet dek den, den lah tibo sajo den kamari. Eh, den, tu den manyobok kau tadi, kok ndak den manyobok kau deh, lah mati se kau di situ bakucik-kucik dek iko ha. Eh, tadi ado nampak den ula di kapalo kau tadi, nah. Kalau den apun ula den, kok ndak lah nyo gigik, nyo totok-totok i kapalo kau di, nah. Di, sambarang lolok sae kau nak, baok lah dipan kamari. Di, dak. Den ado apo, cek, ado gosip. Gosip gibah kecek urang kini. Hah? Kau nak mangunjang jo ko, ah, buek baduduak lu, buek batonang wak lu. Di, dak pakai gini, apo? Mano duduak, ah, di siko. Ama apo, ama apo? Ah, di siko lah awak bainok-inok dulu, ah. Apo nan ka den kecek ka kau tadi deh? Eh, itulah. Eh, den ngomong kecek iko tadi kau, ah. Dak obet dari tibo se den dipikiri dek kau, den iyo maambiak manggih jo laki den dari tadi. Jo Aji tu mano si Aji ti nyo? Dak obet den kamari tadi. Dah, den pun manjuluak manggih sonta, cek den. Ni nak takujuik nyo di batang manggih, nak. Eh, dak takujuik tu bamokiak lah inyo. Eh, kau dak takolok deh, samari dak takolok tadonga dek kau deh. Kok takolok, eh, kok takujuik misalnyo, eh. Eh, jan, dak, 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 jan, dak, maki kau deh, deh. Picoliak lah katetan lu. Dak, dak, dak. Apo nan gibah kau deh? Dah lah, lagi elok nan gibah dulu pado laki den, kan. Ai, dia mau itu lah, dah, dah, lah. Ah, baapo? Siapo? Si Gadi. Ah, mangapo si Gadi? Di, togak langsuang talingo kau, kau ngajak si Gadi. Ih, mangapo inyo, den? Kau banyak balaki dek kau, neh. Tu siapo ni balaki? Oh, bi dek den, dek padanyo didangau, didangau se nampak dek den, neh. Iyo, coliak lah bontuak, eh, dek kau, didangau, didangau, dak ado pika-poka, dak ado apo nampak, deh. Di mano kok dapek laki, deh? Oh, bi den tu tadi yang pi sidang, eh. Di, coba, eh, lele, kok ndak Ih, dak baapo lah, kan mode itu dek kau. Iyo, dek. Didangau. Tadi nyo pi sidang, laki karajo di mano ke, eh? Di mano? Di bank, eh. Urang Padang di bank. Wah, apo kok dapek urang bank didangau se? Laki awak sudah batani, nak ado karajo dah, meh. Awak nan bisitungki-situngkian, laki batani dapek awak. Rancak deh, duduak se di rumah. Kok bisa dapek urang bank? Gitu lah, rancak lah dek kau nyo, ndak kau surang nan rancak di siko, awak baduo nan rancak. Iyo, baduo rancak. Di bank karajo laki nampak dek den, kecek urang-urang, ini kabar rolek. Bulan kini mah. Ha, ngapo jo? Oh, namo telepon-telepon gambar tu, yo? Wah, apo lu tu dah? Eh, ko lah ado ka baka sarok dah, nah. Sarok apo lah, Pak? Wah, sarok dek dewasa ni, ah, baka sarok dah, nah. Di sarok, namo sia nan dibaka urang, Pak? Mode itu doh. Dah, apo caliak, ah? Ah, bagosok aja. Nah, cubo cubo nonton ko dapat caliak nah lah, ko, ah. Ha. Caliak ko dapat tu. Ndak kena muih duit aja. Ai, duit tadi masih, apo bana punyo Pak, ah, sarok Pak, ah? Ah, ndak mantap dah, Pak, kan? Iyo, rancak lo dek ko. Awak cubo lo lah. Hah? Sarok ko, Pak? Sarok dia lu. Apa dia tu lah? Ini dek lai basah, beko lah. Buek lah. Godang lah api dek ko. Lah, lah. Ah, lah, tadi tu, ah. Ah, iyo, tadi tu. Ah, lah, lah, mari lo. Beko, beko deh. Hah? Beko. Ah, awak nak cubo main bak pokok awak, Pak, jan, yo. Iyo. Iyo. Oi, tangah. Eh, eh. Kok ado apo ni? Ha. Ado aplikasi nonton, nampak muko urang, wah, muko cewek-cewek kan yo. Dari mano? Mano? Dek ladang ado ambiak manggih. Manggih? Ya. Manggih. Ni buek tungkek ah. 10.000 ni ah. Manggih. Jadi itulah nan pi ka ladang. Banyak tiang ni tu. Ndak lah. Ini jual. Bisa lah kau tu, pakai ayam. Pakai ayam. Ya. Jaleh dak? Mano lah? Ndak ado dah. Manga lah empat dah ni, eh? Iko, Panjul kan. Aplikasi baru. Madok-madok lah kalian duo empat kan. Itu aplikasi baru. Tu? Nampak cewek gadih. Ha. Pendek-pendek ko tu doang. Mano berang nak bini ang, Pak Jorang tu. Dah, dia manyuruak kami siko mah. Nah, tu? Itu manyuruak dak tahu bini ni kan. Oh, nampak bini ang. Cari ang, tahu dak? Ah, nak katuju. Ko sidangnyo tadi lah ka pi suntik-suntik imunisasi ko, imunisasi dak obek den deh. Ah, bulan kini, bulan 2 ge, tanggal 20 atau tanggal barapo kok lah, Deli poi kau. Dak ado nyo mangecek ka den, yo ndak taolah si gadih deh, ka balaki dak pernah manyobuiknyo ka den, anggo. Itu den dak ado nyo jawab awak lah, neh, den rasonyo dek gilo iko se di mano, di Facebook kok dapek, den raso di Facebook. Oh iyo, tiok basobok iko se turi. Iyo, den nak, den lai nak mancari-cari, nak mancari laki deh, mancari informasi tentang si gadih. Den ndak ado pulsa deh, pulsa den ndak ado. Ndak ado pulsa deh. Ndak ado den pulsa deh. Den itu deh dek kau. Ndak ado bapulsa deh. Dak. Pulsa ari yo payah yo mah. Den kok iyo basobok lah nak, urang bank dek den nak, kok dapek lah ka dek den. Den coreng se Haji, aponyo dek. Eh, jan, den ndak, den tu coreng laki den deh kau. Ndak buliah mode itu yo, haram. Nan padusi ko barapo kali bona awak mancoreng ndak ka bisa ge coreng deh. Nan si Haji dia bagora bona nyo ngecek jo kau. Ha, coreng langsuang. Coreng lah dek. Sini bagora dak? Ha, iyo, nyo, jan lai, jan lai, coreng di lai. Jadi den nak laki apo lah, urang bank lah. Indak pedek den tu deh. Eh, den kok ka presiden bona calon ni, den yo nak kato coren udah den, den, den. Apo deh? Nyo godang. Apo? Pengkalongan, eh, godang. Ah, nu lah caliak tu. Caliak lah tu. Nah, prank je. Nampak den. Tancang tu bini den, nang. Mano bini ang dah? Bini den lah, caliak, eh. Eh, sampai mano bini ang? Yo, bini den nah. Eh, mari lah. Mari lah, lu dak ado ke bini ang? Ado lah ke bini ang, caliak kuat deh. Mari ke bini ang dah. Caliak lah. Mano, wah? Mari lah, lu caliak lah. Bini ang dah. Oh, iyo dak. Eh. Caliak ke bini den. Sayang pun kau nak ke bini ang dah. Tu goyang-goyang lah ya. Hah? Tapi ada lah. Hah? Cubo, cubo, cubo. Ndak, ndak, ndak. Capek, capek. Capek, capek. Ndak, ndak. Iya. Eh, inyo aplikasinyo dia ketek, iya. Apa nak? Dia apa dah? Ada apa? Usah. Aku lain, aku lain. Ai, lain namo. Dah muek di layar, ah. Muek di layar. Iya, iya, iya. Simpan, simpan. Tu bisa lo main ula-ula. Si Haji di lahia godang, nah. Apo? Pangolongan, eh. Oh iyo. Eh, tu iyo ka barolek si gadih. Jadi, iyo nan barolek nyo. Den colek bapo kok laki, eh, mano kok rancak laki, kok nak pado laki awak. Walaupun awak dak nyo undang nyo, tetap awak poi. Awak badokek jo nyo dak? Ah, iyo, kecek. Iyo, kalau ndak nyo undang awak biso, eh, pura-pura gadih, gadih, apo balelong lah. Eh, kiro urang rami-rami se rumah kan. Ah, iyo, iyo. Mungkin si gadih. Jadi ka poi lah, nan ka batanak, rumah tanak, nan banyak sepongkiang siko, yo. Iyo, kiro den ka poi kalau nak tinggal, den undang, den ka. Nan banyak sepongkiang ni, yo. Kan kawan cari aia tadi, takucai aia den, mano kok lari dek paujian ke? Iyo, dak, itu kini rame awak. Nak, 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 eh, jujur, nak. Cubo sakali, sakali, sakali. Sakali. Awak lah duo, sekali, eh. Apa yang orang tu? Eh, sorry, Jan. Eh, tadi ndak lah. Alah, alah, alah. Cepatlah, cepatlah, cepatlah. Tunggu, tunggu, tunggu. Ah, nampak dah. Ini udah, udah itu, ah. Awan udah itu, nih. Ah. Cepat, cepat, cepat. Ah, cepat lah. Cepat, cepat, cepat. Ah. Cepat. Bagaikan langit. Udah! Oi, oi, oi. Udah di siko. Mano kau lari? Apo iko? Ah, kau video-video ko kau jo laki den. Gatal, oh, mami. Sosok imut tu kayo kau lah. Ni sosok rancaknyo kau lah. Woi, jauah dah kecek den, woi. Rumah rancak-rancak jadi manggadih-gadih kau. Woi, nampak den mangecek dek kau. Kodong lah den mangecek saketek. Ih, manjadi-jadi yo mah. Eh, dah omo kau dah. Apo video call je lah. Sulit lah. Video-video call kau jo laki den nah. Kau juo kecek den saketek. Jadi apo kau kini kah? Apo kini kau kah? Rancak yo. Heh. Apo iko kini kan? Obe deh. Wih, ganteng. Deh, mano? Eh, tabujang itu ado nak, eh. Eh, anci cibian jo, Den. Etek, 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 etek. Eh, coliak lah etek. Mun cibian bona etek, ah, awak deh ang deh. Anak mangecek dah, ya. Apo deh, Kak? Siapo namo? Siapo namo? Cogak bonang deh, jadi minantu den lah suak ang. Kopi bak jorong tu lah, nak. Tinggal saya lah, nyalak awak. Kau ngomong apa urang lah. Apo deh, Kak? Alah, cubo deh. Nah. Nah. Bukan dah kan, eh? Iko lah. Eh, nyalak deh, makan iko lah. Oh, iyo. Mamak je bunyi lah. Iyo lah. Apo bunyi-bunyi, ya? Apo bunyi-bunyi, ya? Eh, Pak Jorong, ah. Kok iyo ko, kan? Cak lah, ah. Goge Pak Jorong, ado Pak Jorong. Manja. Eh, apo? Wah, tu Pak Jorong HP tingga di Tamsang. Iyo, HP baru, ah. Iyo, ah. Deh, salamek jo HP baru tu, ah. Eh, licin baru. Ini alergi. Aduh, aplikasi TikTok goyang-goyang tu, nak. Iyo. Iyolah, makasih, deh. Eh, iyo, sana, den tak makasih tadi, nah. Eh, makasih, deh. Eh, kok ndak? Lah, bawa.